Nepell o Salem ger Llandeilo, mae fferm Croesnant. Dyma gartref Tegwyn a Gwenfil Evans a'i meibion Peter a Brian. Tra bod Peter yn teithio'r byd yn gweithio fel contractiwr, mae Brian yn gweithio adref ar y fferm deuluol. Y ci dath yma 1926. Dim godro gwbl nôl prynu. A dim ond neud menyn. Bwrdd llath yn dod wedyn, yn dechrau 30au. A nhw'n moyn llath. A dechrau gwerthu llath. Fel fi clywed nhw'n gweud, 1 siarn y dydd a werth pint y dydd. A ci'n gweud, os gallwn ni gadw hyn lan, ddwn ni'n oret. Ethon nhw'n mlaen i gadw 30 o dda, 40. A wedyn newydodd y ffasiwn i silage a self-feed a pethau fel ni. A wedyn ethon nhw'n mlaen i 40. Fe'n oedd 40 wedyn am byti 20 o flynydde. A wedyn maen nhw wedi cynyddu bach dros gant fel maen nhw nawr. Felly, faint yn union i chi yn godro ar hyn o bryd? Ni'n godro rown 110 mae'r wyned. Holstein Friesian, mwy British Friesian type nhw. So, ni'n mynd am dim da bach nhw, da cryf bod longevity yn fe a pethau fel ni. Gyn eitha uchel lan yma hefyd, i chi? Oedden ni yn gwych yma. Eitha uchel am ffarm godro, ond mae'r porfa a pethau'n tyfu ddad ni, so trega gymaint o llath allan o'r borfa, rili, na'n bydd yw weim ni. Gan eich bod chi'n cynhyrchu llath o borfa, ydych chi'n trin y tir yn Aredig yn ymal yma? Ni yn Aredig. Y ca hyn yn hwn i hunan. Caeth ei Aredig 1976. Ar ôl wneud y gwaith, yr haden tyfu, tyfodd y ca yn wyn o mushrooms. Yn wyn? Oedd y ffarmwr o'r banc yn Ystraw yn gweud bod y ca yn wyn. Oedd hwnna siŵr o fod yn olygfa diddorol iawn? Wel, ond chi'n ffili cerdded ond dim sgyn ar ei pen nhw, fel o'ch chi'n mynd mlaen. A dyn ni ddim wedi gweld mushroom y byth o ddarni. So dyna beth oedd ar y fwydlen am wythnosed, fi'n siŵr? Wel, ie, hollol. Ma da chi brecwast cyn o a swper? All in one. Mae Gwenfil yn arweinydd y clwb ffermwyr ifanc lleol ac yn adnabyddus am ei chygunio a'i dawn i wneud ffagots ac yn cadw llygad ar drefn y fferm. Dwi ddim yn godro gymaint a wna'n arfer bod achos fi'n nyrsio yn Glangwili. Fi yn godro pam mae dyddiau bant i fi, ond os dwi'n gweithio yn yr ysbyty, dwi ddim yn gwneud i byd gatre. Chi'n gygyddus da iawn, wedi dysgu cwpl o dîmau gyda'r clwb ffermwyr ifanc a hefyd yn coginio tipyn bach. Wel, mae'n rhywbeth fi yn cymryd lot o ddiddordeb ynddo fe. Fi wedi hoffi coginio eriod, a falle bod hwnna'n dod o mam. Wedi cael ein dysgu yn naturiol. Mam a merch yn coginio dy gilydd. Ond chi hefyd yn cynhyrchu ffagots a gyda'r hen rasait a'r hen ffordd draddodiadol? Wel, fi'n neud hwnnw pan mae'n rhywbeth tymorol achos pan mae'r mochyn yn cael ei ladd neu mae lot o foch ar ei lle. Fi'n llwyddo i wneud peth, mae pawb yn hoffi fe a mae'n mynd lawr yn iawn. Mae'r mab ifancaf Peter yn ymddiddori mewn periannau ac yn gweithio dramor ar ffermydd yn Awstralia ers 4 blynedd, ond heddiw mae nôl am gyfnod o wyliau. Beth yn union wyt ti'n neud allan yn Awstralia? Wel, fi jyst wedi benni ailhadu, rhoi hadau mas nawr erbyn y harvest nawr yn October, bydd hwnna'n dechrau. Ceia eitha fawr, lot fwy o size. Yn credu oedd y ca fwyaf 3 times the size y ffarm gytra fan hyn, oedd 700 acres. 700 erw? Un ca wedyn? Ie. Ond oedd y tractors bach fwy o size, machinery fwy o size na beth oedd gyda ni fan hyn i fe. So, na, o un pen i'r ca, i'r pen arall, oedd e'n lli hala byti 20 minutes i fynd lan a lawr. Ond oedd e gyd yn auto-steered pethau fel la, so... Lot o amser meddwl, anyway. O ran ffermio allan, o ran y anifeiliaid, oedd e'n
debyg neu'n wahanol iawn? Weles i ddim lot o godro mas na, ond oedd beef da ni a David ar y ffarm. So, o'n i'n neud yn bach gyda'r David a cael y symud da yn biti'r ceie. So, bron i ddim yn fisio ar y tractor, o'n nhw'n gweud, ewch chi helpu y boi arall oedd yn gweithio gyda'r da. A then, hala trwy'r prynawn i symud o un car i'r car arall. Oherwydd maint y ca? Ie. Mae llaeth yn rhatach na dŵr bellach yn ein archfarchnadoedd ni, ac mae pris mae'r ffermwyr wedi derbyn am ei llaeth wedi bod yn isel iawn, ond mae yna lygedyn o obeth, gan fod pris llaeth ar y funud i'r ffermwyr yn dechrau codi. Ers i chi ddechrau godro, chi wedi gweld tipyn o newid ym mhrisiau y llaeth ag ati? I fi gweld lot o waniaeth. Is mas o'r ysgol, o'n nhw rhwng 22 pence y litr o'n i. A wedyn blynydde ar ôl ni, ath e lawr i 16 pence. Wel ar y funud, mae'n gwella. Ni'n cael rhwng 25 pence y litr nawr. Gobeithio bydd y prisiau'n codi. So maen nhw'n dal ni'n rhagor sbo, ond na, ni'n gwapus ar y funud. Yn y Gwadwyn blynydde yn ôl, oedd llaeth mis Mai yn cwmpo 10 unog. A wedyn, fel oedd yr haf mynd mlaen, a ni'n cael gwell llaeth, pris am y llaeth yn yr Hydref. So, ni wedi mynd i lloiar da yn yr Hydref, i siwto'r Dryfen. Ar hyd y blynydde, chi jyst yn gorfod wneud beth ma'n ymlaen. Fel yma bywyd. Ffito mewn yn neud i weithio.